se lamo le tolu fa pu mua la tu mua ai fa floinga mo tatou le nei tai au lo nga ngai ye fa manu atu ye yova o me uma fo I o te tonu ia tiau ia fa manu I lona swafa pa ia avea le fa manu a tavita I lona tua lo tatou tua tatou te avatu ai le ngangor fa manu mana ngangor fa ftai o tatou lata atu si ui o le nei tau sanga e fa ftai ova fa ftai ilo wolofa ilo te ingo le soifua ma sio matu wala fia le fa filo atu lo ona tai o ngaluenga fitu sa moto tas lo sunga pasta ala moana wi papu ma fa tua ya tiana ma no foalo le ngata ilea le au fenga luenga pa ia le tua maunga te tele o I me waiti te mama tina o sina o ngaluenga o lava se pepe mea lo lalam papa awai lana whanau te nane fo I le matalasi ma pa ia o Samoa I tue fia e le swafo Yesu Keriso te fia o te whapea tuai me whatalofa tuai talofa lava o lau whaia tātou te talo I ovalo mātou tamai o lo fia malelangi o tasi o mātou loto le whamanu na alangaine la o auna o tā vita mai le taele o mātou loto whaftaia le tua lo whamaoni mo lo wanga le leia te mātou o mātou lata le ungo le nei tau sanga o lo au mafola mo lo au taitai le au mafuaina mātou maua peo le mana vaola mai ate oe mātou wala au lea li ie lo nganga pa ia wha wau le na nganga lofa si tia la au na o se mea wha tau waa lava I o luma ina ia e feta lai ala I lo lava nganga pa ia e whamtala ina la upumoni e tupu matu maua I pea lo mātou wha langolango mar wha tuatua I ate oe whaftai sui lo whafonga mai Amene. O le mau au tū o le leo tai au mo tā ua I le nei aso. Maua le tusi o Iakopo. Alona tau pe whao lona whai pusfulu. Iakopo tau pe whao lona whai pusfulu alau whai tawina. I nā wha maulalo ia I luma o le tua. Ona wha mawalunga ina lea o tau e ia. I nā wha maulalo ia I luma o le tua, ona wha mawalunga ina lea o tau e ia. O le au tū o le whiau, po le tātou leo tai au, whau tū whapea, wha maulalo I luma o le tua, tātou te manui ai. Wha maulalo I luma o le tua, tātou te manui ai. Humble yourselves in the sight of God, and you will be blessed. E eile me wa tupu I tonu I le karesia po le nuu o le tua. E sisira le whaipu mua o lau whaitawina. E lua I tu ainga tangata, te tonu le karesia. O le tangata mua, o le tangata e ola I le lotu. E alu I le lotu, e ola foi I le lotu. E fua mai ai foi ia le soifuanga o a mio I leoni a mio Yesu, e sau sa ili Yesu. Mai whaipu mua. Mai whea taua mamisa o ia te o tau, o visili. E le ole nei ea. Mai o tau mana o leanga o lo fau I o tau tino uma. Whaipu lua. Wo tau tu ina nau ai le maua. Wo tau fasioti mo tau losi ai tau tele me fai o na maua. Wo tau fi me sai me taua. Ai le maua. Ina ua o tau le ole atu. O le tangata mo muana na, o le tangata sa ili le tua I tono lana I karisia, ai e ola I se o langa wha mawalunga. O se o langa I vivesi ai tono le karisia.
o se o langa e tupu ai whalavelave. O se o langa e manao I me leanga. O se fuanga whameira whio ia le tua e mai whea taua ma misa o ia te o tau. E mai manao leanga o lo tonu I o tau tino uma. Mai ero whasioti mo tau losi. Ai le ma whai o na maua o tau whimisai taua. Ai le maua. Ina o tau le ole atu. E o fo I le ole atu o le tangata. Wha maua lunga. E le ole tu sai ma le whirangalo o le tua. Aisha, ole me hutu tupu vai atu I a kopo lea le so o Yesu. Po le uso o Yesu. Ina ua ta ape le kalisia po le nuu o le tua. O I latou o e whanau lango o whatua tua ia Yesu Keriso. Wa iei me wa tupu te tonu. Wa nao le ala langa o tangata ia Yesu. Nao le manatu o Yesu o lo whaole nai. Wa na le taua o le lotu o Yesu. A o le soifuanga ma le olanga o lo ola ai. E lo iei fu o le ngā ia po a o onga na o a o Yesu. Ona la ua latu wola I se o langa wha maulunga I te tonu o le kalisia. E o foi lai latu te talo. Ua le te talo I le whina ngalo o le tua. Ai ua latu te talo. Ua ole atu I le tua. I mea latu te loto ai ma me le awala le anga le loto lesi ma wha maulunga le tasi lesi. O le whamelole la whiompa ia le tua I whaupe wha. Tolu. Wo tau wole atu ai le maua, wo tau wole atu male wha le te tau. Ina ia wha uma ai ia mea I o tau manao le anga. Talu wahi o le loto wole anga, whamele tusa whata te wha lo sumatolu, ia sili ona leo pe puipuia le loto, wa le loto te punga mai eile a mio. A o le loto leo le kalisia po tangata, wa iai le loto e le anga. Ona fua mai lea o manao le anga. E sa ili le tua te talo, a o le loto, o le te talo atu, ma le wha le te tahu. Te talo atu e le whair whingalo le tua. Ai whai me e loto ai le tangata. Maua maa fua ino ve vesi tonu o le kale sia le tua. Whafonga le whaupe wha. Te talo I le nganga wha mawalunga. Talo wha pewhea. Wha fonga tau wha pewha o tau tane mulilu ai. Ma wha fine mulilu ai tau te leilo ea. O le wha ua I mare lau langi o le hita le I le tua. O le nei o se fia wo mare lau langi. Ua avea o ia ma hita I le tua. A whai tauna le wha pe lima. Si tātou le wha pe lima. Whate o tau ea ua whai ma fua le tusi. Ua whai mai fua le tusi. O le loto o lo nofo I tonu ia te o tau. Ua nau ia I le mataua. O le mea ua tupu ua whai sātani le loto tangata. Ua tō ai le loto whamarulunga ma le loto le anga. Ua whamasino ai ei tangata. Ua avea le loto e sa ili po ai sili. Mana o le liu le. Lia whiompa ia le tua. Le tusi o Ioane, a mātai o lom taupu, sumana walu. Wo atu ia le au so Yesu, wa fisili a Yesu, po ai sili. E o lawa le langi o finau po ai sili. A patu Yesu, wo whātūra tamaititi. Man whetelai ngā leri whaola o se peo se tamaititi nei, e peo o tamaititi nei, e sili o ia le mālo le langi. Aisea, e au mai e le tua le whātusa le tamaititi e mamalo na loto. E usi tai le tamaititi. Ana whapena uma loto tangata o le kalisia. E mamao lato loto lato te loa le tua. E usi tai ia o onga ma le upumoni le tua. Lato te o mai e lato te serve ma au auna I le tua. Lato te o mai vivi I le tua. Ai le sa ili ai le avea le kalisia. Ma le upumoni e su ai o lato vi inga. Ai o mai ma le loto maulalo. E whapeifo o I tātou ni tangata whatau waa ma le leo ngā. Ai o mai le malu pa ia le tua. O whengenga tuai sa fio
le nganga le tua tonu whanefta whai. Alu whengenga fau o lo whirangalo mo lo loto. Tate o mai ma le loto whatua tua ma le loto salamo. Ma le loto e maua lalo tate whapeifo o tātou ni tangata una o fuefu e leise au ngā. A ole maua lunga o le alofa o le tua. Le ana maliu wa Yesu Keriso. Na tau lunga o Karivario. O na tau mai lea i le malu malu. Tate o mai mo tātou loto maua lalo. Tate o mai tau te le tau ta wā maisi. Ma avelo pumonia le tua e tau e misa ai. Ma whao ngā le suafo le tua. Na alanga le ie. Ai sila le tua i loto o lana whanau po lana e kālesia. Arif sili, o le arfa fō o le whamulunga. Veo peono, a wafoa i mai e ia le alofa tu noe sili. O le wa whape mai ai. E te atu le atua i e whamawalunga, ai foa i mai le alofa tu noa i e whamaulalo. Amen e vi ia le tua. Mai wau mai e le tua, le fō le alo whamaulunga i tono le kālesia le tua. O le arfa fō, o le alofa tu no le tua. Le alofa tu no le ala ia Yesu Keriso fo ina mai. Ona fio mai leo Yesu le alofa tu noa, wa fio i tu tonu o tato loto. Mai o sewe a Keriso le tangata fo ia. Wa whasata roina whatasi ma Keriso, le loto tuai, le tangata tuai. Ai wa fuata ina. Wa avese le ofu tuai, le loto tuai, au ele loto fo ia Yesu. Mai tātou te loa ai, whamerupa Paulo i Efeso, e pupula i mata o tō loto. Tau te loa i le mawalunga mana lau tele, mana lo loto, o le alofo o le tua. Tutusa uma tātou luma o le tua. Mele tusi o mātai o mtāpulu su lima o iei tāleni, tasi lua lima. Tofu i tātou ma tāleni, e leise tasi e le ieise tāleni. Na wala wina i tāua e le tua. E kare sia se fitu sa mo to tasi. Na wala ulia tātou le toi tū la. Mele upa Paulo ia Efeso, ele tuse Efeso e wha, tofu tātou ma me alofa na mai ele tua ma le langi. Ai mawalalo tātou loto aisia, o ai tātou. Tātou tātou leanga ma leanga sala ma le lei lo se mea. Ai o filufilia whapitoa tā ue ele tua. Ma Yesu lau tamara langi o te ngatia la upumoni e poto. Ai wai whaalia i tama vale le soifuanga. Luinga po le tama vale le tamititi po le childlike. Te ngate sawi ai ova male nganga mama. Sawi ai ova elo le ata mai le lalolangi. Elo le mamalu le lalolangi. Au tātou teo mai le tafu e le sa tauro. Tātou te au na maifo atu ai i le tua. Mai le wheu pe fitu. Mele i o tau ngā wai ai i le tua. I o tau te atu i le te apolo. Ona sola ese ai lea o ia i a te o tau. E le eise me e le mawhai lunga le pane ternei. Wa umana o mai le mana o le tua. I a te ohe mau. Olo i a te ohe, olo i a te au le mana o le tua. Ai te tau na whai le ta vaenga. O lara ta vaenga e whai. O le te atu lea o le te apolo. E leo le fita e leo le malosi. Ai o le nganga o le tua. Tātou te mawhaia me uma. I le wha malosi mai o Keriso i a te tātou. Ngata le tusi o Efese ono whai pusi fulu. O le loto le ki, wha mai o tau loto tele i le li. Loto tele i le li. O na whalango lango le mana o le tua. O na whamea o i lātou e loto tele i le li, me whalango lango le mana o le tua. O na lātou au mai le ofu tau mai le tua. Ofu tau nā tātou te manu malo ai. Ai sia, tātou te leo tau matangata, e leo tau lesi malesi. Au le kale sie pa ia, o le ainga tasi, o le toto Yesu, o le nue tasi. Mai wa tu e le tua, le loto tasi, le fatu tasi. Ai sia, e tu fatasi. E tau le tau a misitia le tanga vai. Wana o Yesu e whaola ina ai. Whaipule, a si sira na mātai e whaola na whaipu momoe o le sumatasi. E ese mana matau tia. E o lava ia Yesu Keriso ia. E tolu men whaososo e satani. Ina o ia ana pongi ilunga na maunga.
Mua sau sa tani fa soso fa mai ia e alanga atu ia liu aleto. Ma ona liu aleto lea. O mai whetelainga Iesu e le na o me ai ola isi tangata. Se fa pena a wala tatu te manu malo e le fili. Tatu te le manu malo i me ai fa mua me ai o lalolangi. Me lale tino fa mua tatu manatu. Ai wa fasio tio tatu tangata ang sala. E ala i le upumoni a le tua. E fafanga ai, ma tupu ai, ma ve ta ua ni tangata soifua le soifuanga maulalo. Ma mafuta ai le tua ia te tatou. Le ngata i lea al pe lima. O sau satani fatu fo Yesu lunga le malu. Sila fia. Mai a fai o oe. Le alo le tua. Ina pola ane ia iau angelu sapsapai a oe. Lai lole lei e satani. Lana whanau naunga ia whatoi lalo Yesu le o la maliwe mo le ola e whavau whanau tangata. E whapenare me le tupu i tono e karisia. E sau fo i satani a mai o tātou loto tu i tono le malu e tu i lunga. Fe ai nga i hei le whanau le tua po ai e maua lunga. Tau waha po ai sili po ai malu po ai sili le maua lunga i tono e karisia. Ta lofa e leisi sili. E tu tusa uma tātou uma. Tofu i tātou ma tāleni na wala ulia e le tua. Armelo whina ngalo ai le tua. Ia tātou whamaoni. Rosi sila fongo le tua. Pufe o iaila na whanau. O lana whanau e whamaoni lumo le tua. A whaina le pese iau whamaoni le pese. Pese vevi ai. Ma watu le veinga i le tua. A whai o le tālai, a whai o launga. A whai o le leo e whamalosi ai anganga. Ina ia maua lunga le veinga o le tua. Eo foi lana whai upus fulu. Roi sau foi satani ia Yesu. Ona tuli le Yesu. Whamar white lainga Yesu. Tasia le au au na iai. Maifo iai. Na o le tua. Le ali i loa tua. Sel fia le whanau le tua e whapena teimi o le panetone. Oha mai lau whina ngalo malolata. Mai o tau whalata lata atu i le tua whaupe walu. Ona whalata lata mai le o ia ia te o tau. Tangataanga sa lai. Ina whano ia o tau lima. O tau e whaloto loto lua e. Ina whamama ia o tau o tau loto. Te sila ta ua whaupe sifulu. Nala tat whaita whaupe sifulu. Ia whamaulalo ia i lumo le lii. Ora whamawalunga ina lea o tau e ia. Tā ua, i luma o le tua tangata uma. A whamele upo i saia. Pa ua leo le tangata e mafuta i le tua. Na o le mawa lalo lo na loto. Mai i nā whamawalalo ia i luma o le li. Ora whamawalunga ina lea o tau e ia. Lea le mawalunga le. Le aso e fio mai Jesu Kiriso lo tātou li whaola. O le tātou eim le nā le tātou whamoe moe le nā sa moa lo watu no pele. E le o vi inga mamalu le soifuanga. Ao le langi le ola e whamawau. Whamuni anga o tā leni wa mai le tua tātou te whamaoni ai. Ina ia fua mai le la au i ono fua. Fua matalasi o le tua. Mai ia tupu lo tātou whatua tua. Na wala wina tātou e le tua. Tātou te e whainu uma maso ma baptiso atu ia te la tau. O le eim le nā o le whanau naunga le nā le whatu. Le whina ngalo la inga tua le langi. Na whirwhili ai oe ma. Si tia ma walunga le inga o le tua. Tātou watu le tāla e whaola ina i le whanau o tangata. Whaola ina i tātou le toi tū la e sumaratasi. Wala wina i tātou le ngangana sa moa le atu nuu. Na whaia e le tua, whirwhilia e le tua. Ina i saunia so tātou atunu pele langi ma le ola e whamau. Ma le au tua le wheau, whamau lalo i lumo o le tua. Tātou te manui ai. Ono Jesu. Amen. Lau whare tātou talo whai. I ovalo mātou ta mai o lo fia ma le langi. Whawhetai lau a fionga na mātou whalongo e le nei tai ao.
Ia mātou wola se loto toe fuateina. Te loto mātou te au auna ma le loto whāpiaina. Loto e mamai o luma. Loto wala whai o mātou loto. Mātou tangata sala e whio ai te miuma. Mātou te o mai e lo malu malu i le sauninga ma le sauninga. Mātou te o mai e ifo atu. Ma le taelo mātou loto. Mai e si tia pēa le li e lo vi inga e whāwawau. Mea uma mātou te whaia. Mātou te whangolango e lo manga i te whaongaina i mātou. Ina ia fua tele mai ai o la au. E pe ona fua mai ai o le vine. E pe ona e toia fio mai ai le langi mai whetalai mai au auna. Au auna le le ie mara wha maoni. I nao mai e le fia o lo wali. Le tua mātou te whangolango e lo mana i le nei tā au mā souma. Tau fi mau le soi fua ma sio mātou wola. Ina i whaina mātou wola manu malo. Ma whātari atu le aso ti toia fio whālua mai ai. I lo lava suafa Iesu a mātou te talo atu ai. Ia ve ia lava oe whavavau. Ia ve ia lava oe whavavau e whavavau lava. Amen.